fordæmalausum aðstæðum. Íslendingar sem um nokkra hríð voru til alls líklegir í viðskiptum og fóru mikið í þeim efnum um höf og lönd, einangruðust á einni haustnóttu. Frjálsræðiskerfið sem á tímabili virtust engin takmörk sett var allt í einu fjötrum sjálfsýn og trausti rúið. Í samfélagi þjóðanna var Ísland í besta falli atlagi, í versta falli útilokað frá alþjóðaviðskiptum. Hér var úr vandu að ráða fyrir niðurlút stjórnvöld sem fyrstum sinn gátu ekki gert margt annað en að bíða þjóð sinni Guðs blessunar. Hver var ábyrgð þeirra í samskiptum þjóða, hver var hlutur þeirra í fallinu og hver var staða almennings þegar kemur ábyrgð samfélagsins? Þetta eru stóru spurningarnar. Með íslensku neyðarlögunum sem gripið var til sama dag á Landsbankinn hrundu var þess freistað að koma í veg fyrir algjört samfélagshrun. Þau fólu í sér meðal annars að innlánseigendur í bönkum á Íslandi fengu allt sitt greitt af innlánsreikningum, ólíkt innlánseigendum í útibúum þeirra á meilandi Evrópu. Kröfur þeirra síðanendur lutu íslensku lögum lágmarksvernd innstæðutrygginga. Þeir fengu aðeins hluta sína innstæðina en Íslendingar allt sitt. Neyðarlögin gerðu því greinarmun á viðskiptavinum bankana eftir því hvar þeir byggu. Að þessu leiðir nokkur siðferðisvandi í samskiptum þjóða, enda er bann við mismunun í sambærilegum málum einn af hornsteinum regluverksins í evrópska efnahagssvæðinu, hvort sem mönnum líka betur eða verð. Icesave samningarnir byggja á þeirri megin forsendu að íslensk stjórnvöld höfðu ítrekað nokkru sinnum í aðdraganda bankahrunsins að þau myndu standa við skuldbindingar sínar samkvæmt tilskipun Evrópuréttar, en vandi stjórnvalda var að þau gengust undir þessa skilmála áður en fyrir lá að allir stóru íslensku bankarnir lentu í greiðsluerfiðleikum. Þegar bankarnir féllu allir nokkurn veginn samtímis og algjört kerfisrun blasti við, vöknuði því spurningur hvort og þá hvernig evrópskum tryggingakerfum innstæðina væri ætlað að taka á slíki stöðu. Virðulegi forseti, hverjir hafa axlað pókann sinn þegar hinn raunverulega Icesave ábyrgð kemur? Forvígismenn og ráðherra þegar stjórnmálafla sem hlut átt af máli, já, einhver leiti, jafnt sjálfviljur og tilnendir. Forkólfur og æðstu stjórnendur þeirra eftirlitsstofnana sem helst brugðust, já, einhver leiti, og reyndar eina tilnendir. En hvað með hina útvöldu sjálfa eignamenna sem svifu yfir vötnum á þyrlum sínum og einkaþóttum í máli þessu öllum? Já, veistluglegasta liðið, bankastjórnar sjálfa bankastjórnirnar, hafa einhverju þeirra beðið þjóð sína afsökunar, hafa þeir beðist forláts á vítaverðu kærleysi sínu og fyrir að hafa þverskallar fyrir að hafa með tilmælum að forða slysinu í tæka tíð? Það gátu þeir nefnilega, þeir gátu það, en þeir vildu það ekki. Og háttar svo til að fjóri.